Jika bukan aku yang mulai duluan, tidak bertukur siapapun, aku tidak masalah. Halo guys, hari ini temennya aku masak-masak lagi ya. Hari ini aku mau masak oseng-oseng terong sama tahu. Kalau di tempatku, kalau masaknya itu pakai kecap, namanya oseng-oseng atau tumis. Nah, biar gak bosen karena kemarin itu habis nyanten terong sama tahu, dan kali ini aku mau oseng aja ya, walaupun bahannya itu sama terong sama tahu. Kenapa sih masaknya kok terong mulu? Kali ini terongnya aku nggak beli ya guys, ini dikasih sama bule aku. Nah, sebenarnya itu terongnya itu mau aku sambal terasi gitu ya guys, tapi ya kemarin kan udah, jadinya ya aku oseng aja, karena kalau dioseng kan pasti beda deh rasanya ya, walaupun sama-sama terong rasanya ya sama aja, tetap terong.